Kenapa? Bu Jana, aku mau undurkan diri. Weni, kau hamil? Iya, aku mau mengundurkan diri dan pulang ke kampung buat lahirkan anak ini. Siapa ayahnya? Kau siapa? Lepaskan aku! Tolong, lepaskan! Lepaskan aku! Tolong! Habis sudah. Kalau tamu ajukan keluhan, aku bisa dipecat. Nggak boleh. Weni! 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 Bu Jana, aku... Sudah pikirkan baik-baik. Jadi ibu tunggal itu nggak mudah. Sudah kupikirkan. Tolong ibu setujui pengunduran diriku. Oke, akan kuproses. Tapi kelak, kau harus jaga dirimu baik-baik. Baik, terima kasih Bu Jana. Sayang, meski kalian gak punya ayah, ibu akan selalu menemani kalian. Kalian harus kuat dan lahir dengan sehat ya. Wah, Ziko, Zia hari ini jadi anak baik gak? Bu Weni, mereka sangat tekun, terutama Ziko. Dia sangat rajin. Ibu, kami menuruti ucapanmu dan terus berusaha. Aku akan belajar dengan baik. Kelak bisa dapat uang banyak biar ibu dan Zia bisa hidup enak. Lihat saja siapa yang berani remehkan kita. Bu Weni, hari ini Ziko bertengkar dengan temannya. Tapi aku sudah menegur mereka. Ibu, mereka bilang mataku dan kakak kadang terlihat berbeda dari mereka. Mereka katai kami anak haram yang gak punya ayah. Ayah di mana? Kenapa kami gak pernah ketemu ayah? Bu Weni, jangan diambil hati. Mereka cuma bercanda. Aku juga sudah tegur mereka. Tapi mata Ziko dan Zia beneran gak bermasalah. Bu Weni, hasil pemeriksaan mata putra dan putrimu sangat baik. Penglihatan mereka juga normal. Dokter, apa mungkin dalam kondisi tertentu mata mereka bisa terlihat berbeda? Misalnya dari segi warna? Yang ibu maksud itu heterokromia akibat tekanan. Secara teori, waktu emosinya terpicu, ada kemungkinan muncul perbedaan warna pupil. Tapi kondisi ini jarang terjadi. Mata anak-anakmu kemungkinan diwarisi ayah mereka. Kenapa ayah mereka nggak ikut datang? Oh, dia ada urusan. Terima kasih dokter. Ziko, Zia, mata kalian itu bintang paling istimewa. Seperti ayah. Ayah kalian kerja di tempat jauh, gak bisa pulang buat jenguk kalian. Ibu, kami punya ibu saja sudah cukup. Aku akan lindungi kalian. Kalian itu segalanya bagi ibu. Ibu punya kalian saja sudah cukup. Mark, kau sudah 31 tahun, tapi belum punya anak. Kau juga terus menunda perjodohan dengan keluarga Sena. Kau tahu apa gosip di luar? Mereka bilang kau punya penyakit. Nama baik keluarga kita hancur karena kau. Aku nggak tertarik sama Cila. Perasaan bisa tumbuh seiring waktu. Keturunan itu masa depan keluarga kita. Selama ini, ku dengar kau terus menyuruh orang untuk menyelidiki Hotel Imper. Kau sedang mencari seseorang? Aku masih ada urusan akuisisi. Kalau nggak ada lagi, aku pamit. Hei, kau... Bu Lisa, Pak Mark gak bisa dipaksa. Bukan solusi kalau terus memaksanya. Aku teringat kepercayaan masyarakat tentang memancing anak. Pemancing anak? Kalau keluarga yang lama gak punya keturunan,
dekat dengan anak-anak yang sehat dan cerdas, dipercaya bisa membawa keturunan. Juga disebut pemancing anak. Program amal tahun ini belum ditentukan. Gimana kalau adakan acara amal anak bintang masa depan? Parkmar hadir sebagai tuan rumah buat interaksi dengan mereka. Mungkin keputusannya akan berubah. Ide bagus. Cepat urus. Daftar undangannya harus diseleksi dengan ketat. Undang semua anak-anak yang berprestasi dan berperilaku baik. Baik, segera aku siapkan. Ziko, Zia, sudah kenyang belum? Nanti ibu antar ke sekolah. Ibu makan juga. Ibu nggak lapar. Ibu bohong. Biasanya ibu enggan makan dan selalu sisakan untuk kami. Ibu makan juga. Kalau ibu nggak makan, kami juga. Oke. Sejak 5 tahun lalu, aku ketahuan hamil di luar nikah. Keluargaku putus hubungan denganku karena nggak tahan dengan ejekan orang-orang. Untungnya melihat Ziko dan Zia yang pengertian, semua penderitaan yang kualami terasa sepadan. Sudah, ibu sudah makan. Kalian cepat habiskan, kalau enggak nanti terlambat. Ayo, cepat. Asyik. Baiklah, hari ini kalian juga harus belajar dengan giat. 2 anak pintar ibu harus semangat ya. Semangat, berusaha keras, semangat. Wah, konvoi mobil siapa itu? Mewah banget. Punya grup Haro. Kok mereka bisa datang ke sini? Pasti karena acara amal anak bintang masa depan Haro. Katanya mereka mau pilih anak paling pintar dan berbakat untuk ikut. Pasti orang internal Haro yang datang buat seleksi. Ziko? Ziko! Nak, kau nggak apa-apa kan? Pak Mark? Ziko! Kau nggak apa-apa kan? Tadi itu kenapa? Pak Miko kenapa? Nak, siapa namamu? Dia juga. Namaku Zikosu. Dia adikku, Ziasu. Ambilkan tabletnya. Baik. Kenapa di daftar ini nggak ada nama mereka? Aduh, Pak Miko, jangan marah. Dari dulu Weni nggak bermoral. Entah tidur sama pria liar mana, lalu hamil di luar nikah dan lahirkan anak haram. Kami sudah pertimbangkan dengan matang. Anak dengan asal-usul nggak jelas yang ayahnya nggak diketahui, nggak pantas masuk daftar undangan grup Haro. Kami bukan anak haram. Kami punya ibu. Ibuku adalah ibu terbaik. Pantas aku merasa cewek ini familiar. Katanya, dulu dia memang genit waktu kerja. Jadi pelayan di Hotel Imper. Hah? Kenapa matamu persis kayak mata Pak Mark? Matanya persis kayak mata Pak Mark. Aku dengar Polisa bilang mata 2 warna Pak Mark ketahuan waktu dia masih kecil dan akan muncul waktu emosinya meledak. Selama ini Pak Mark terus mencari orang di Hotel Imper. Jangan-jangan mereka yang dia cari. Hamil di luar nikah, dasar gak tahu malu. Anak yang dibesarkan cewek begini, mana mungkin jadi baik. Mata 2 anak ini sangat aneh. Kelihatan bawa sial. Pak Wilo benar, mereka nggak boleh ikut. Kejar aku, kejar aku. Ayo, kejar aku. Ayo, kemari. Tuan Mark, pelan-pelan. Jangan sampai jatuh. Pelan-pelan. Ziko, Zia, kita pergi. Berhenti. Pak Miko itu orang grup Haro. Kalian sudah menyinggungnya. Gak bisa pergi gitu saja. Anakku mana boleh satu kelas sama anak haram dari cewek begitu. Anak sampah gitu masih berani mimpi buat ikut acara grup Haro. Harus dikeluarkan. Anak haram gak pantas di sini. Harus dikeluarkan. Keluarkan. Semuanya diam. Pak Miko, maaf. Anakku nggak tahu diri dan menyinggung Bapak. Mohon Bapak berbesar hati. Soal daftar undangan itu kami beneran nggak tahu. Kami nggak berniat dekati keluarga Louis. Mohon Bapak nggak marah pada sekolah. Jangan sampai ganggu anakku sekolah. Sekarang baru takut ya, hah? Kalau anak dari cewek nggak bermoral kayak kau tetap sekolah di sekolah kami, itu cuma jadi masalah.
Pak Miko, Bapak jangan tertipu sama muka kasihannya. Mata anaknya aneh banget, kelihatan gak wajar. Siapa tahu ada penyakit turunan. Pak Wilo, mereka harus dikeluarkan. Kalau enggak, kami nggak akan terima. Benar, kami nggak akan terima. Keluarkan. Weni, sekarang aku resmi umumkan. Kedua anakmu, Ziko dan Zia, dikeluarkan. Cepat bawa mereka pergi dari sekolah kami. Kau akan menyesal. Berani ingkar janji, aku jamin kau akan menyesal. Kenapa matamu persis kayak mata Pak Mark? Ngapain bengong? Cepat bawa anak-anak harammu yang sudah dikeluarkan ini. Pergi dari sini. Pak Miko, Kau itu siapa? Apa kau pantas keluarkan mereka? Bu Weni, keributan tadi sudah buat kau dan dua anakmu ketakutan. Mereka punya mata dua warna dan pembawaan kayak Pak Mark. Lebih aman kalau Pak Mark dan Bu Lisa menemui mereka. Aku akan selidiki apa hubungan cewek ini dengan Pak Mark. Bu Weni, kejadian tadi memang sebuah kesalahpahaman. Sebagai permintaan maaf, aku undang kau dan dua anakmu untuk hadir di acara amal besok. Apa? Acara amal anak, bintang masa depan Haro, bertujuan untuk mendorong anak-anak berbakat. Sekarang atas nama grup Haro, aku resmi mengundang Ziko dan Zia sebagai perwakilan untuk hadir. Nanti Pak Mars selaku CEO dan Bu Lisa juga akan hadir. Nggak perlu, anak-anakku masih kecil, nggak cocok hadir di acara begitu. Kami... Bu Weni, ini undangan resmi grup Haro. Bisa ikut acara ini akan sangat membantu pendidikan dan masa depan anak-anakmu. Mana? Baik, aku pasti akan bawa mereka ke sana. Yeay, asik! Yeay! Sudah 5 tahun, Nelly. Aku suruh kau cari seorang wanita yang 5 tahun lalu pernah muncul di kamar suite lantai atas Hotel Imper. Sampai sekarang kau malah bilang belum menemukannya. Pak Mark, kami juga terus mencari. Tapi karena CCTV Hotel Imper rusak malam itu dan orang yang masuk ke suite lantai atas cukup banyak, kami memang belum menemukannya. Kalau gitu lanjutkan pencarian. Gimana pun caranya, wanita itu harus ditemukan. Baik, Pak Mark. Aku utus orang untuk mencarinya. Sini. Ziko, Zia, di sini ramai. Nanti kita diam di sini saja untuk hadir sebentar. Ingat kata ibu, sopan dan ikut aturan. Jangan lari-lari, oke? Baik. Ibu, aku nggak akan lari. Aku akan lindungi ibu dan Zia. Iya, Zia nurut kok. Nurut sama ibu. Anak baik. Ayo. Wah, bukannya kau itu Weni, primadona kelas kita? Nggak sangka kau juga bisa diundang grup Haro untuk hadir ke acara amal ini. Lili, lama nggak ketemu? Memang sudah lama. Ku dengar dulu kau jadi pelayan di Hotel Imper dan suka godain pria. Lalu tidur sama pria nggak jelas dan punya 2 anak. Mereka berdua kan? Aduh, mulutku bocor banget. Hari ini acara penting. Harusnya aku jaga harga dirimu. Tapi harga diri itu didapat dari usaha sendiri. Kau nggak tahu malu dan punya anak haram sama pria liar. Nggak takut diomongin orang. Weni, entah siapa yang undang orang rendahan sepertimu kemari. Satpam, cepat usir mereka. Jangan hina ibuku, jangan hina adikku. Aku bukan anak haram. Dasar anak haram, kurang ajar berani gak gigit aku. Ziko, nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa kan? Maaf. Dia nggak sengaja. Jangan-jangan dia pria malam itu. Kenapa aku merasa cewek ini sangat familiar? Mark,
Ada apa ini? Gaduh begitu. Apa-apaan ini? Bu Lisa, pas banget ibu datang. Ibu harus bela kami. Dia, cewek ini, Weni. Dia hamil di luar nikah. Entah tidur sama pria liar mana sampai lahirkan 2 anak haram. Sudah begitu, berani menerobos ke acara bergengsi begini. Oh iya, tadi dia juga menyuruh putranya untuk buat keributan. Apa katamu? Bu Lisa, cewek hina sepertinya. Dan kedua anak haramnya itu pembawa sial. Menurutku, mereka datang untuk merusak acara ini. Bu Lisa, aku tahu ibu adakan acara amal ini untuk teruskan keturunan keluarga Lius. Lihatlah, Pak Mark masih belum punya anak juga. Begitu mereka datang, malah buat ribut. Apalagi kalau bukan bawa sial. Bu Lisa, cepat usir mereka. Ngapain bengong? Usir orang-orang yang buat rusuh acara dan bawa sial itu. Lepaskan aku! Kau! Lepaskan adikku. Lepas! Jangan sentuh anakku. Aku akan bawa mereka pergi. Hah? Ziko, kau kenapa? Ziko, sadarlah. Jangan buat ibu takut. Kakak sadarlah. Aku Zia. Buka matamu. Lihat aku dan ibu. Sadarlah. Kakak. Membosankan. Aku nggak tertarik sama acara begini. Ibu. Mana mungkin?